Nglamu ekon yamkla amliki emie Jésus idomano ya ela nyamiasi yake nyamie babo bo siengo nya sien o manie ble nglamu yekunke iyawa ye ekinde inde bo otina ole bo malaje bo mangwan bo oyo masran o kachi isotiama nglamu iyawa no ya ela nyamiasi ye emo kula yega bon bebo betie ndenga mo kan ande besu esumu be kwa bedike ye esenya me kenya me ora besu Jésus do manon ye kana ya kan efloa e fable nge fala nyame sam me srenya me anagama enyame kpli ngongonia sie obo ajitike kula oni on one day nglamolian ilawase et à demain temps et quand vous demandez Jésus-Christ il demande non en Dieu avec blanc à théorie il blesse il va leur sanu que wo nyamien atingai on yo awe san wo nyamien o san o anyanga avec ba o train su ya bo ndebo kan bo fin croissant c'est bo fin obo ayiri de son ya blanc à blanc avec tin de son bo be fasu ma on join betra be wa betin de som mo be anwen opoto be kun be wa betin de son mo be akuna so tike ma be wule ke on doti na wole anangama ya saka bo tin de ngama ngo fasu o join me klu ke bo fasu ya ke kamenu be asike ngotie o ya ke ye sai sa ngo nyame klu kun ba ke we au kasran an join me klu bo timi sa trambezu ya e be jejwe modu manfu je demande moi so amen hallelujah nglamo ya jai kon ya anmansi fwechen sirikande ijawa dok mbasu ekun ya sirike fluwa bobe kiki ni ke so isu ke susuan ya nglamo ya fa sanglo yile ndetre nsien ima nous va jema bleu so ya ba fonso ke Apocalypse 6 verset 5 à 17 ya ikanga sanglo yilan d'être ancien et manu fa jima plus so il que boagban flank peli likenga be fa kikiri flua insansu nu ntili likebo betike nesa benukun bo inu fa sran ke oserike bla nia nekpango brekunye to ekun o srango tisu isanu ye ntiri sankun ne like na bo be fleke bo tike nesa be ya fienle o serike avie kilo kun denier kun os kilo 100 denier kun sange ngoni zan na osa kambe ke boagban flank beli likenga be fakikiri flua i nasunu ntiri likebo betike nesa benukun bofa anumanyi ke osedike bla nia nekpango nzwenzwen kunye sango tisu be flei vie ye likanga be flei blolo osu isu be bubuli asien souffre menu fana be mani be atinke be kun benu fakun be fa toko fini awe ni tupake oni asiensu ne nga be yo wole ye be fa kumbeo ke boagban flank beli dikenga be fa kikiri floa inusu uni benga nyamiende ni Jésus ndebo be kanti be kuni be nyamien sole bo be kpani kekle be sedike nana obo onzwe ni krosanlie tima kun bo ati na ole fue keoni ye adi ijole bo atu ekrumbo asie sufue besu kunla bo be kuni tio be mani
bekla betrale au fouet kungu ye besedi beke besedi ke be gwasi kama be viengu tuma tifwe ni benianga be wa kumbeke besa benwa ju amen et ofra ka école du bleu de so sanga ya janwaka o enseke ofra ka ekangalele eju imabdoni so sanga blangalia ya janwaka ya elanya nyase donc anuma sin foken ejrani floa nga bikikiri insensu la ye ejranion ye anderia ya kan floa inansu sanga tense de que ejranle que so de que esewe ele play ni ekan floa inansu inusu insiensu okun fo ngo ba lo ni su ke insosu sanga fta ke e o bleble o ma e a flan insanu kan okun inansu e nyame fanganu e a kende fo kenke ba yekun e a koyi inu on insien fo ngo ba yekun ni e o insosu o oti suralende itama e teke e o bleble ni yese ke kalma singa ba yese ke tik bali fwa dike pa ki fwa insensu nu iwan ke boak ban flank beli like ngabe fa kiki floa insensu nu ntili like bo betike nessa benu kun bo inyu fa san ke oserike bla nya nekpango blekuye towekun o sango tisu isanu ye ntiri sankun ne like nambo betike nessa be a fienle osedike a vie kilo kun denier kun ye os kilo 100 denier kun sangen goni zan na osa o kambi ya eselike be flu like va ki flua insensu et donc seigneur sans oti like ngoti ne pango su wae blé est-ce que blé titri waye betitri yale ka ibone ke I blessonu o ke samba bomu basi be wa vie o ke blessonu na ole babon wa vie hallelujah o ke blessonu o ti likawa ka ti tungbe o ke be bon ma ko so no famu o ke beti bon inu asi wa vie o ke likawa tun na ole onuma asonukun amen ke Obama atinyamia wa onwle ke nunga akoto blessu na wole ngabe di ngabe kwa janvier inyunu bobe di na wole bo Paul me dra Agrippa me nyunu be di na wole Pierre me di na wole akoto me di na wole bobo azorozonu bebo evle no wai mission nga ye bali ngabe kan na wole su ngaze bobo azonu bebo e ba ngabe ti pasteur mu beti prophète ime balibe be kande na ole su otika sene otia sokun lanu ngabe jaso be ko nyamie djuma dile se bele ma gbabo be suko bele ma traleo be suko bele ma loto be suko ke be juloin softa ka be di mandak pando na be kande na ole be so me I bleng anu foin ot ke be fa insansunu dike va kifa insansunu otima sokun otika senye sango tisu iwan towe o sanu iwan otika senye avie kilokun avie kilon 100 otika senye ata yebe su dio kanmasi e kaniso amen kanmasi e kaniso zeke kebe peli ke va kifa insansunu otika sonu wakati a dati ule otika amania otika senenga besuyo lika besuyo yo leke serenga be seren besuyi ate zeke la ku bien vieux odi ameduma obali wa sinke otika osumami afotwe ngo senye meduma nge dien
que ngasan ça dit design atika photo so mamio obaliwa ya son bakun ofleli kwengwa fienu yo sedike baba miu osandima osuwu bla saka nyamyeme osedike fon na otomi awroa ntwa miumbo yese ke nani bango oti betitri so ti lanu ni ke be flesoi kanzama likawa e bliso o jaso o andiko o ko sreme ya so no mason nyami amosu wu o jaso ko o ko srepame amen so ti lanu ni ko tisoi o jaso o andi ya so no ba bosu wu o ko srepame tenekabo kabe bali like fa kikifwa insansunu botika tabe su di otike sen lika wa tun na ngba won ti betitri be sima nfueku mon be won se de fo ohun fato mi orowa man skhame e blan se de baba dika ngo moi otike ngwa nyama taxi na ma fama ho won yo sa nyama taxi ngwa jaso man komalo bla nanke nanke bla no kana sabo ngoti oti prophète no conclusion osufo me foto ale ngole ye blind ngwa fienu se blind nyeri sei oyeli sei ofeli hu ofatoli nyamye sran ya orolo no ko juli loin nyame sabo se won se ko juli loin o se blanke kana ma sanyamye frake ama nyamye ilike bo o kanyamye anwlen kana ma sre ye blanc wan na we kenga mi un to pa chei misika misika kwa vie ma rele wa vie na nema sika kun itema mbosinio won yo sale masika kusumai nkwa sema nyamia mpa momo amnia bibu se ka jo Jésus Christ bo osu kori kan blakun bro man za tende we ye blasoi wa sajisika do tro manu c'est encore 10 jours zingan on dit woli iwon sen kan bianga nkan itrale nyegwegwe okan itrale no egwegwe Jésus o je Jésus peli hu won camion wa se ka sen o kan mi o mansika que Jésus o ya trem ko Jésus se mo jojo coin anya sifekun o bali o pani iwon Jésus David anoma yengwegwe Jésus du Lord iwon zo anyemo iwon ye manyodun imanyodwe iwon sila fle wa deo osreme no egwegwe wa sake yena o samake kana masrama mo malikeka hallelujah senge iwon Jésus won jo duma different isakama gbe se sanku nganyeme egwegwe bo saso sike nyeme egwegwe ibo o chaso palike pa ko manyamia amania yeah blind one ma isikam wa fie iwon yo masa le masa kwa skrema blind ma sikai iwon blind selisi an lolo ko kwa fie sonu oko fa tani o fa bali wa fa meni na bled ye o skrenya mien o fa ma blind wu amen amanya nde iwon kabe bali dike va kirfa insansu na otango tisu iwon nani banga oti bletitri yo le kese na olen onwa le kun on sango tisu osu engwe osu di a ta chenye oti kese ne a ta osu dio iwon kabe kabo akman flen beli liken kabe fa kikiri flwa insansu nu ntili like bo betike nesa benu kun bo inyun fasan oserike bla nia nekpango blekuye towe kun o so isanu ango tikese towe o sanu osudiata amawe yeah o tikese nie sirawa amama sinkle amkese sirawa yeah besuei ateo amnia Jésus wa so la pisu so wu onya anangama gwan iwamu am kanta sife anka klebemba benga bala pisu bebe batem benyangwa senga banga bala fiasumu otika besu nyama ngwa senga blok wa juli be fel ke
purgatoire. Yeah, pratiquement, c'est cela qu'on est saté. Nous avons vu, il y a souvent beaucoup de toi sika. C'est mon peigné, c'est pratiqué. On croit très bien. Nous avons quoi y transformer à aussi tout non. Nous faisons pas de noir. Et puis tout le monde purgatoire. Nous avons Satan. Satan, mais il s'est la calé. Non, on va encore blolon. On tient dit que ça qu'on wu wa wu. Ça sougne bien bain. Ça a pas bien dans son. Ça wu wanyangwa. Ça va souvent bien bain. Beka mais de femme sou. Ça wu asuko blolon. Asuko si fait nous. Et que Jésus au busa andra. Il wa bien con. On t'a bien fouet. On tile. Ça va pas bien dans son. On le ningemu. Il y a qu'on soit Lazare sort au tiale fouet. Quand il y a bien fouet, on dit qu'il y a un guay, il y a Lazare, ça, il y a Dieu. Tiens, quand tu lis, ben y'a même rouli. En ce moment, ben pas Lazare, il gagne, ben pas y'a sous. En ce moment, ben fa, en y'a bien fouet, ben pas y, quand on ben on oh là, on met tout sous, on a Lazare, on y a Abraham. Il y a Abraham, souma Lazare, bon fait ça, on va besoin nous. Na mo fa benta mesu le kan ngo nsu menyu iwe jo adilo mele asensulo Lazare kuma o wan osutia kunjwe iwe jo suma Lazare asensulo ya ka mini anu be lo bo kande o fa klebe koko yo na baba ma ka ngo wan vie iwe jo kan se san wa kuma da ko afie da o ma se kuma da ko afie mo o mla fom de ka ba ma wa e fa kuma na kwa mu lo yo a kesene ke Kanzema, sans coup, encore, aucun, de ce famason, c'est un den, un manœuvre de femme, béolo. Dans le cas, que ça encore où, ni waou. Jo, c'est Akonyan Gouin, blen à nous. Il y a un mangouagnon, Jésus-Christ, qui battait yon mangouagnon. Jésus-Christ, qui battait yon mangouagnon. Il y a un mangouagnon de femme. Ngwanwo Bible no nyamien de na wore inu ngwanwo asonu dan omo na wore pastor dan omo na wore sanga nyamien de na wore yo mangwani omo ngazaka sokwa wu na bele ba saka nyamien ye nyamien jio nyine nu ofa sio dika panwa iso onwale dikingo mo otima kla Bible nu na de nyamien yo Iwan yamie katima, kotison numan, otisonde, otisotiti. Yo, kabe like fry in sansu, otiata. Nyamie ngabe sain, otiata. Amen. Otikese asonu akatiata nono. Sebe beko baptême otiata. Se bien be fa communion, kabe be fain, le communion ba fele, ba yisu kele. Otiata. Ça n'est pas encore mi à son banga au sous, sauf faire moto, en se follow to, so du le no, cobain, à Mexica, Otiata. Yo le fua, dit que va qui fua, in sensu. Tanga, et c'est le cas, n'a même c'est le cas yo. Sangue, un gonizan, non ça au camé. Ça me fait un go, yo le nyami wa ouais, un zay, yo le sa. Bon yame tikesu ofa krewa nyame tasunda o se satake no sakambe ye ka isakambe o emaye obo nyame awen onu obo asi nyame afanya men nyame de na wrensu mo nyame ayen ko se wo iso ato gbegble somu akwa trabenu iso sa somu akwa timana afasu okloyale ye kusuma o nganya nyame wa tike ngwa so akreo iso samu akafa be suvie iso sonu akwata manuvie bien yo ka tike fwa I nasu ka tike fwa I nasu me kanga yo ka boakman flin belilike ngabe fa kikiri fwa I nasu nu ntili like kun ntili like bo betike nesa benukune befa anumayi ke oserike bla
nia ne pango nzwenzwen kunye songo tisu be flei vie ye likanga be flei blolo osuisu be bubuli asie sufembenu fana be meni be ati ke be kun benu fakun be bo be fa tokofi ni awe ni tukpache oni asien su ne nga be yowle ye be fakun be alléluia manyamien au kae Jésus idomano alléluia ye ngla woni atika fwa in nasu you ka be bali dike ba kifwa in nasu baun na nikpa ngo pwegun ye sanamo na nikpa ngo oti unzwen wona nikpa ngo ti unzwen okun sanamo oti su wan nia nikpa ngo unzwen kunye sango tisu be flei vie ye likenga be flei blolo osuisu c'est esu kenge kpan kebe beli fuwai ikikrisu iwa nani pango oti ofue inyonsu oti okole okwa sangamo otisu likewe sanu kikisu iwa kebe beli nani pango kebe beli kenga ba kifwa ikrisu nani pango oti ofue songo tisu be meniati kon samo be ko kun na oklabi otike tanzo batome duma kebe bali tuwa inyosu na ni bango oti okole yes sango tisu be meniati ke opale opayi sama fien yon sango tisu kebe bali isansu na ni bango oti petitri yes sango tisu hamawe isanu towe c'est que bali inasu ba una ni pango nzwenzwe on be sama ke songo tisu iwon se songo tisu osu anke vie okun blolo osu isu orege vie kun basoin yengo tisu ikikrislo itian anmasin sam ikitama elike sona ibo bal sam ka jo songo tisu lai na nyame aho songo tisule na nyamio songo tisule na Josio songo tisule Satan oti ikrisu wa tenduma ba tomatuma yeke lonu oti gle oti lakalaka fwe c'est que tikeli inasu ngote masene inasu wa beunduma yeke insansu likanwa etum oti ke sene wa lubeyi oti ke sen ke same kwa sonu asonu kabe ko senye be koma ke benyangwa la aliai ikikrisu oni inyosu ke sa me kwa asonu be koke be kunde anangama gwa itebe orio ba ma ke be kona be ko lakabe ba ka be kona be na ma gege kumbatio ba ma ke be kona be fa be asonu nyinu sanga be tri josinka be selbe ka josi yo mangwanio ya ba so ba fait amu nga flambe douleur nga flambe komien nga flambe be vra ka be nyangwa ngwa tebe worio ya ko bon ngwa tebe woli so kala sebe ka nti so vie na don sunsu be so komalo itema oti ofue vra ko lakabe donc nga be lo be juli insansu bo olulu beyi bon seigneur ça me selike unwa sonu wake me sena asona ngoli manja no bla ma wunu ba wu mi anu ma asona e taka sonu nga e beli bo o ma seigneur ngwa tabe kinjiku otike asonu danele yo tibe kingion e beli bo e lio o de sena oran be kunde kun ile nu ye benyu o tunyo yeke benyu tun itema okwa dia tanyo afi sain oseke se croissant om mesu o de croissant
maman encore ça même yo kle yo e ka so no nti sa danu ba flamu menti be ben yo blamu nti be ben pasteur mu nti be ben ben abe boji tamu nti be ben o te isonti o te wanya ndi yo tisulo kaze ma bali a se ke ngati ato of fasuku yo ilenu ye be serious e ko awun ke zu na gwan yo ti be kinji ko na anje ma male na kosa fa ebe yo ti be kinji e won don't ke senye obeduma oyeye e won ke be tikeli fo inasu be wona ni pango nzonzon okun sango tisu iwa be flami vie ye blolo osuisu alléluia ye be meni ati ke mais inu buena okpe ale fa shikunu ela mi ase ke na ma iu monio amnia senga mo o efe anzo ti o sro yo le ke be balili ke inasu liga ba qu'il faut inasu si nani la ale ikrisu nani bango oti ofue inasu nani bango oti okole insansu nani bango oti betitri tanga inasu nani bango oti nzwen wa le nu nzwen yele benifwe kafa ofue afa okole afa ble afa kwa sanganu okwa nzwen amen oglege fwa inasu oti fwa ikunsu fwa inyosu fwa insansu be fe kwa be fa sanganu okwa fwa inasu oti ke satan qu'est-ce que fwa ibone satan izwen kikrisu mo le san la kala kale inyosu be yole ngwe yole samenu bubule insansu bole ata dile ke be fa san la kale sanu bubule ata dile be fa ka sanganu wa nzonzon hallelujah otike senye inasu satan yi san la kala kale be ole like atoklele Jésus un black asanu atoklefemu be yaba ye be tiasonu kebe tiasonu bokun sabe tike asanu kanku owai okube yo atoklefemu be nga Jésus kan bendemo tele ke ile asonu ti dan awasi e asonu o ti asonu kikinion e asonu e no same sonio o ti ka berie atoklefemu be kamende be no be lovie sabe tike asonu kanku watakawa okube lo be atoklefemu teke atoklefe no la asonu kan atoklefe yo so kan yemende bo otima na wole yemenda be kan oni bibu tima kun yo so atoklefe ni o teti asonu kan no la atoklefe amen yo me kan atoklefe inde atoklefe mo blabla ça que antichrist atoklefe otike oklelike oswanike e won atoklefe oklelife okle omiesu okle fangasu okle sengeri ko okle len sa fa afa susun bibu otimakun amawe sa fa afa susun bibu otimakun ma eniasakun e fasakun ba Jésus wa bonga otimi une nzanga otimoja ya amfa communion amonwe nga Jésus kanyowe otikeli ko saka vigne ya be fa oni bonga mo bon arrêt onu manu ya be fa diko saka communion
C'est un cas à tout le femme bali. Okun fa bisap. Ofa souklain. Ofa wanu. Okun ti Josi imoja. Que à tout le femme bali. Okun ofali. Mon o be ate boutique no. Boy so bon so. Bon are o nu. Okun be fali. Okun be fa communion. Jo atokle fwe yo we ngo we onu Josi dia otimakun Josi wan jo amuwo am kanyamende klebe be nga be fasumu bebe batem yaka bebe batemu be klebe like na Josi kanyango we ke atokle fwe mbali iwo ka efa bolbo enyamende kanusa ke atokle fwe mbali okunwa otike senye bekelike ke bekelike besabebe nia viemenye me oka on a nyeme yi be mo batem on a nye yi be batem Jésus mo jo be nga la fi su be batem na be kebelike amonwi otike osu kelike san o kle on Jésus die otimaku atokle fanya we na so no kando na so ndando sinalike nga be kle bon Jésus die otimaku atokle fanyongo we enye menenge so comme moi o ma e ko bleble ke aso e ko le atokle fany enwile tete otatrasu sengande fwe ma e o bleble kenga sa donc comme tike fois inasu ye ba na ni pango unzezwen ye na ni pango unzezwen soin otike timi pla ole o de timi kwa ole shene timi zo na ebe nfo o de ke be tike fa inasu o de ke ufla nu ngo so ke atokle fo bo tike wa wesa bo tike klele bo obali ko tuli inasu wanya timi amen. Hallelujah. Otike senye atre yo sujio. Afisa un vie on blolo vie o so vie okun blolo o suisu. Amanya flua inasu oti nzwenma basanga ningeng batu onu. Basanga liken san onu. Timi kwakwa onu. O ma senye ke o basonu o we like ngwanta sa mekinji oui kotiso and that's why asame ko ngwa otima be kinji kun sanga ngwanto kwa sonu okwa trema asonu wa fa kan sa menu ngabe kle atoningemu mo be pa asonu kachiata bo be lakla kabe be kwa me sonku akatan le die nyamye mame tranga menu Josi wa kanga mo une ngole la pete kwasim betran kanga like fu ngole la pete kwasim betran like fu yo le Jésus inyamye den apete kwasi yo le nyamye imamu kanga nyamye den na wole ngole le nyamye mamu betran amen nyamye mamu be kunema ason tan nyamye mamu be kunema ke ntikpengbe nyamye mamu be kunema ke ntrasame nyu nyamye mamu be kwa ke niembe wumio sanye mamu kule ke Jésus ma oumi ma Jésus osimi ma Jésus ofami ma nyamye awe osiemi ofla ke nyangwa nyamye mamu dikambe kunde yo we guzube sike jo anka Jésus ofabe anka Jésus osibe anka Jésus o ma be ngwan sankabe panyame dan su ngoti na wole su hallelujah otati nega ma yako soin e ko sukulu no e bali ke ko soin lo ke ko soin sukulu no e docteur wa sa ni ele docteur ba ke yo le Jésus amen anka Seigneur que bon be unique nan gwan ti be sa me kinji o Seigneur ba be trale viemu
Dans les temps, on te coulait. Dieu me tue coulait, Dieu me tue fouille. On combat les bébés quand tu colle quand on fait ça, on be comme moi. Dieu bon quelqu'un, on obéit. Ngame quoi, petit Satan ils ont. Amen. Pharisien moi l'engam. Amen. Il want timi kwa ça au nous. Donc nous sommes tellement vieux, autrement quand tu vieux. Et ça me dit, on dit que wanya be wa vieux. L'arrière que Satan baille ou flè nous, voyez que Christ on dit que on fia oba. On m'enseigne ou à tremper nous. Sans moi dire français que je petit Satan il soit. Parce que c'est Satan au tibe nous. Satan kusumai au jatre vieux. Blebo Jésus au simi à côté nyonyo kabeko au jatre Judas Iscario au benu vieux. Satan jatre vieux. Yesene be jatre mu au atre sointi samu be kwa jasomale. C'est ça que je atre on a fait maintenant sous nyame o jatre ngwanu. Iwa amunya atranga osu benga be famille dansu yawe. Alléluia. Yeah. Ngwe Satan pundo. Que bon Satan, on a que c'est Satan ba sonu. Que Satan bari a sonu. Okunde ke osie sans me croire. Satan wa sie mais il wa osie a sonu nyeku. Amen. Ande mengowe Satan wa séjour. Je dis c'est soit mi un plat. Oui, c'est Satan wa sie mais yo oyalemu. Yo parle pas jimenu. Yo façon mon besoin que ben otike be politique Satan wa jibe. On be konsamu be liko ça que coup d'état. Be fale be yiwa, be konsangamewa, Satan obenu ya be so. Satan wa sieme. On Satan kuna que jo. Osie a son nyekun. Ye wa fa on va selime. Il va y non face à son yekun. Ya oseli me wa face. Oduma mani sakusu. Bosanke président. Ya ko mani président son sou. Oku bo Satan otini. Olinu otini. Ya ko tini soy. Ndengo kan ya bese be diswo. Sans fi okajoye maye. Sa ankaki okuo. Anda sa ankaki ofole. Jo. Wa fa ngo fa eli bo fa seli men ikunban ye won yo no fa sie asonion. Ite manjo amun ke senye akto plasu onu ale o. Senga si amunia amun ke se asonu bet ba tike gbengbe. Pasteur me gbengbe. Gbengbe me gbengbe. Blame gbengbe. Okunde sanku bo o mesu no o trenu na o ese benga meti bo ba no o kata benu asu na kanga ibo Satan o jo blame gbengbe nu no blame kura be disu ke bo Satan o jo blame gbengbe nu blame kura be disu ke bo Satan o jo passe gbengbe nu passe me kura be se be disu ni wa nya so nsenya okun wa kamale les pasteurs me Seigneur, collectif des pasteurs. Quand sous pasteur mou, quand awa sonne ngano, be mo som bele beng. On dit qu'on soucie beng na beng so hot tremble on beng me kla bele beng. Un surnom. Satan au tido Seigneur. Tido Seigneur ni wasié à son nom. Yo le floa inasu. Il tient encore ticket sous son tissu au soin que vieux. On blolo au suisse. Alléluia. Yo, amenia. Iwa ebu blolo ngo susu ya kunda. O dike
Seigneur, wanyabe, osufabe kula, on va encore blolo. Wanyaba vie. Ande Satan wanya sonu wa vie. Et quand on sonu wakati politique. Sikati. Parce que me pas politicien. Sikati. Jésus un jour. Du moins 10 fois. Il s'est kamangme. Jésus un jour. Maman sien en pas dignement. Il sous en pas soumis. Il est dignement. C'est dignement. Ora ni ke mesu. Jésus un jour. C'est un mot au clorique. Ni ke pas aller mévier. Et dans les fois c'est que ben a be quand na la be paja kendra mamusa. Pasteur ku. Nyame san ku. Ngo quand na ole. On va créer sur mamu. Bon na la so o tike be. Parce que ma somme benye nyame wa wai. Parce que ma somme c'est que ba nyankwan. Be seulement o seulement tanga be bobo be sibe kwanu be melikele o anya be fue. O cha miele ko fe boko bla politique. O cha miele ko fe boko bla wa no anya sikai. C'est un jour on va encore faire beau, on va bla Jésus. Ça fait beau bla Jésus. On y a ngo wa senga sou mais on senga so mi on kola. Gloire à Dieu. Amen. Amen oui. Jo ke otikenga sa. Ingobra ke onya so no mo. Ye wanyabe. Wanyabe osuka kambesa ova koblolo. Inwo onso sini la le so okale beduma bebi wandi. Sanga si wa beduma inwo so vie, inwo etika so vie sanga yo. Amen oui. En le same si we ke jo sanga be le otia to be si so sanga be suyo. Ma efaku. Amonke la black juri. Afin on sent que y a un sang à blanc nous ils sont affaire nous. Les choses que considère nice. On dit que à son point quand be jali. On blesse nous catholique là prêtre on sent que Constantin il blesse nous be ko jali. Ya be wan o fait que sans coup que be o baptême ça be fort be lan de pio sama ati santan on m'a besoin de son patama ça be pas jouer be pas goyer il t'a fier on dit que il question nous be place nous be pas mal Satan mais ouais en fait que Marie boye au wuli Jésus mais et pas j'ai et pas main il est né be créer Vierge Marie Mère de grâce Sainte Marie Marie wa kasran be Marie ngwa Marie fitewa o fitewa le o beribo amonwe be le Constantin wa Constantin so Rome loy o ti samo o ti payon sima nyamie ye be ko boja sibe keri que obla sonu que Constantin iwon obama sonu en Constantin kusuma oti ale kun fwe ya be se kania e aye wakanda kun e pa mo wakanda so ka ajulo ka ba ko kun ale ka on ke ale wa dan afa sonu san akula jo be wakanda son be pa meni ko di ale kunle bo li so okulari okun yo obala sonu aso ngo bali wa ba ma ke ngbon tio so bali ke wakanda wade itiema kakpe ba sonu menu aso kakpe ba sonu menu inyule wakanda ngule Constantin yo belibo Constantin bali si Constantin okpenga ya so nyamende nu okpenga gwa nu ile nu Constantin wa Jésus on fait que Jésus a oulien il tient son nom et tipetri or Constantin soigne Rome là qu'est-ce que décembre et le 25 là waka kuolo bo waka soy il blobo waka me place décembre nous
on ça que wa nous mo wa kame kula be nyai o ke be nyang po wan c'est ible sonu be le so wa carrière fin wa jinya gburo donc kebo wa ka soin be wa ka ngamu c'est passé be suwu c'est ngedi e bledi e osu nyangwanti romemu iso ka so be so ye be plaqué arbre de Noël donc décembre qui m'a blanc nous croit be ko wa ka so isole Constantin on y au soufamu be ma be di yole afi oti romain be soye et que o bala sonu o sima nyamebo c'est wa ba sonu ko bali be pas Constantin be asier a sonu noir tapis rouge o nyule o tike o ti 100 ans ye Constantin ko bali ye wa o tike blengamon décembre qui m'a blanc nous nga sambe ko be wa kai sole kebo oska comment vieille pour que décembre so et quand nous soigne be seke inu ya be wu Jésus on m'a fait kumbai be diwa OK ils sont fait tribo on m'a bibu nous oti romain mo be amu sole ken ya que cosa se parli o ko personne on va le lire à son nom il tient décembre donc il y a nous croire bien Noël on t'a dit mais quoi où Jésus il décembre il y a Abraham non ngotio bible c'est que show blabo Marie il kunouya bon okota oulié pour quoi où Jésus wa nyama hôtel wa nyama lika no na quoi où Jésus na boita fremu be soir avec ma bois melano be boitu nous hier Marie on Joseph be woli na Marie a ko Jésus il kusu il blesse notre dit Bible c'est que jour que Marie on boita fremu boitu nous ni ba fa be boam ba fite ale ndene su na be fa boam be fiteli ils sont nous quand même fidèles et kosu orulo yoko wuri barion amenia et ça diplôme qu'est-ce que décembre nous arrêt owa que pas du décembre qui m'a blâme va qui m'a blâme nous mais nous c'est que arrêt bébé owa yo oh bluff maintenant les fois ils se blâment nous comment bien derrière on tratrasu bon ça que neige yo wa amba munia ils sont arrêt bébé ngamo o wa propre so ils sont blancs nous ce qu'on croit déjà au 5h du matin on fait boire on va piter on croit même ça donc de quoi où Jésus il arrêt blanc nous be où Jésus a unye blanc nous yo faut que ga dju eku e dju eku kenga be où Jésus bo ya bua kunda amen donc ils sont ça black somme on mettre à tout clé frère mais ça bon Constantin on va lire à son nom donc il va parler politique on va lire à son nom maintenant pape Grigri pour ça que Boniface 3 quand Boniface 3 que vous parlez on Boniface 3 be meni bien tende asolo nyulo yo tisu kanga ndamba ampa unyasan yuntale nya otilo yebo otilo yi okunko tilo I ko tisa ku isinen romemu be kali fwa makunle amen blolongo susu ya kone subuye blolongo susu iwo ça c'est son vieux okun blolo osusu ça quand blanc susu yesu kenza mge otike sene osu kankabe kamewo amewo besiso kabe suko c'est un problème kwa ejoma oteti e vakansan pasteur mu asonu mamu besike jo noeli ngole oti asonu ke noeli na noeli no yebe wu jojo besiso c'est ngabe suyo ngotio yeke oson vieux okun blolo osusu okankabe amewo na musasa besuko amen
Besiso. Ande besiso. Besike nanu ebe ujozio. Yo se besiso okoti otiati amunia kazaka desam itemba ablani nu bo bedi no la so nu wan kamu so television amunia no amunke abde noen se ibon rome mo besuso be amuno past and besiso besike noeli oti rome me amui besike noeli oti me ason fatri senga besuyo le que oswan vie okun blolo osisu ça vous savez parce que c'est ça que na son fait yo yangota amudio amunia et ya so vraiment elle fait truc bo e boy ti satan wa fa blenga nou fwen enyi me mamu et sous les satan isanu yo le bénéfoin puis c'est que Jésus ouli okeni pakinu paki fwen yo ti e fait king yo tengamunia satan kumbai okrisu ke e di fait ngamoti bo satanie senga fait ngoti ele bo ne di mlom ke paki ngo du aso be mo bizuko klo bizuko paki tile anyasa aso no ebe kan mi ndan paki nu ele problème paki nu eti fefre e ka gba so no wasa anwasana be moins bandi ba paki tile o ti ka ngoti eli efai satan wa le o ngoti satan le kusumai e ale nyine o ti nyine dan o ma nyame mamu ma ya kinwali e pa ma satan ma ele e paki na e di je do mano amen yo iwa vie o son vie o kun blolo o sisu yesa mga ma e bu blolo ya kunda ma fa sanga be oli sanglo yile d'être bluni sang il m'a blou on m'a tué amen il m'a blou m'a tué sanglo yile d'être bluni sang il m'a blou m'a tué iwa ngalie o patake be nya ngwele na bawin wole songo si ngwele oklaun like noa ngoti ne iduma iwole afin like noa so se bekle oti sanduma bekle like sonke yancien a blessien nisien ngabla sonke bla fleke 666 amen iwa songo tina ni mangosu oson vie okun blelo osisu ya efra no se ke jo kwa sigwenu ke mien so vie ni on besiso se betasu se ke be kwa jina kun oso be ko besike pasteur ngowen otiato dike ngasi ya sonu clé otiato senge asondu manti be kwa jale kama ye bobo nti e kwa jale ko ti e krolikenti e kwa jale ko ti e anie likenti e kwa jale yo vie okun blolo osisu amen yes amke satan kunde ko kunde sran ku bo o mesu benga mafien on mesu dans mafien on mesu bla mafien on mesu pasteur mafien na oti on imbe ijo on imbe dijuma yo on mani kusu pour ça que Boniface 3 comme ni sou on koti sain vieux tiwa bia dan gro tisu okun itiafele be krefroama blofon be fledike anzekma be romain be fledike vicarius filii dei amen
Vicaris Filii Dei. Je que il soigne. Il peut faire nous que vicaire du Fils de Dieu. C'est-à-dire quelqu'un qui prend la place du Fils de Dieu. Il va avoir le que sans bon wafa nyamiewai i place. On dit que sans bon wa grand nyamiewai il y a à galenu. On dit que Seigneur yoti nyamia iwanyo. Amen. Bon, c'est un peu bibou, okbe. C'est un peu de guanou, okbe guanou. C'est un gibier, un gibier. Il t'a montré, prête-moi, be guanou, be gibier, aucun de filles. Il y a que c'est bon que, be petit n'amiewa, il a galé, il nous transformons. Oui, et bon, il y a parié. Et ticket, et Jésus, il se m'a fait. Et Jésus, il se m'a fait. C'est une défense, et quoi, pas bien. Et Jéjima, et quoi pas bien, et Wanou, à Kotomu, pas bien, bah Jima, à Kotomu, pas bien, bah Wanou, je odata Kotomu. Alléluia. Il y a un paradis, il y a un noir tribunal, un noir koussou, à Kotoku, il demande aussi. Oliaï, Oduma noir paradis. Alléluia. Jo, Vicaris Filii Dei. Il y a un gars feuille. On va dire que il va mais ça on il a d'être bleu sang il m'a brûlé me tuer il va ngalier on fait que be nyangula le na ba wi wele ça on singula le on croit on like so inoa en tout cas like so on doit faire calculer ah ça monia. Comment est-ce que Vicaris Filii Dei? Oti Romanou. Oh, Romanou. Fro maku. Olei izoliaku. Otika fro maku. Ole inuaku. Fro maku. Ole inuaku. Ya inuanu asomu. Kabe kenkra bonu. Okunwaye 666. Oh, Bible c'est quel jour? Blanc ou Dieu. Mon Satan. Au baquet, au fanzol yeso. Parce que 566, au fata ben massou, en ze besaklu. On a isa au tong massou, en ze tosaklu, asu koblolo. Besa fi oyemaye. Oh, gousma c'est. On nous massou. On nous sacrou, on s'en sort, après tout maniqué, après maniqué fi. C'est un Jésus un jour. Comme quand il y a si bolé, n'a pas pata, n'a pas maman. Et ça me tout là, il y a fi soumis à moi. Oui, c'est Jésus quand il sont oeillés. C'est les maisons zolières. Vous avez que c'est un sisi. Quand ça nous et quand tout maniqué. Ça est pas n'amien Jésus au quoi qui m'a alléluia. Donc on dit que dans la songalie Satan pour que on pas une zone sort parce que 566 on fait ta affaire ou kamba bonu on fait ta de gloire bien basu. Je kana ou nyamba fata masu la ko sek beng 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 o que ça beng masu on fait ta de gloire basu. Yako okot mako tabe su oko sok mesa ndabe kan ya be ngabola mu be diso ko kan akwa kime onko komo imo mama wat ma teng masu ko kan ma pasu okwa tong masu ji amen yewa ma efa nsamka roman be frua maku o lei inuaku mais e a kan inu kan e bonu parce que est calculé. Que fait Vicaris? Bon, faut m'en parce que V, il nous en a yole nous, I yole coup, C yole yaku, A yole like fi, mon parce que 0, R yole coup, V yole nous, S yole like fi, je sais et pas nous, ma et pas coup. Et pas Yisou,
efa yakun efa isu efa likefi efa isu efa kwekun efa isu efa nuekun efa isu efa likefi efa isu ekun waye yakun blininyo yole vicaris efa fili f il y a oti likefi i oti kun lo oti ablenu i oti kun i ekun oti kun kefa likefi efa kun efa isu efa blenu efa isu efa kun efa isu efa kwekun efa isu ekwa ebonu waye ablenu oni san dei do il y a le ablenu e oti likefi i oti kun c'est pas yanu do yole yanu c'est pas yanu efa likefi efa siesu efa kun efa isu yanu kun c'est pas yakun blinyo ablenu oni san oni yanu ni kun ekwa ebonu wa yancien ablessien oni sien bon les 666 donc on dit que vicaris filidei ibone beni samke ibone le ke sambo oji nyamie wai yi ajalenu yo ke sambo croissance de Satan wa mesu wa facilement oyi jobe ko abenu ti wa mu ke besie kpengmamu benu ejofwe besie gbanflemu benu ejofwe kpengmamu blamu benu ejofwe pasteur be patron benu ejofwe ele se asonu bobe mu ko le benu ejofwe yo so que vicaris filidei ani amamu ba amu tinya mamu amu dengakle ya am c'est ça menzolie ya am transféranu ya que Satan il va faire zolie on va si en bansu c'est elle a bien c'est ya que wa no sa kan goni zan elle a bien c'est et quand wa tinango we elle a bien c'est ya katinya mi wa elle a bien c'est ya que ndango we ati yo ça tindo soy na trenwase avec ce Satan on fait ils ont pas donc pas sous à ça puis on maye sans que accordolo amen yo on continue toi il nansu il coulenti zozouin moi quand tu crois tu as timi crois sanganu ils sont samu awanyuloi bele timi oui ils sont son fois somo en ça son so awanulo bele timi kan abole bele timi e ka wasibe be kana wati bele timi kon abe osule bele timi bia sonu bele timi okun Satan nokuma bele timi amen yole unzwen tiens am ka jo e boti nyame mamu ele vlekun ele klokun ye klosoi ite paliewu e fa manya menyo na menga ite pami pa manya myo na talengri na lotongri na swangri te pa manya myo senganya myo awe ananga gwan ite payewu e pa manya menyo jo likongoma on manya myo awe likongoma gwan yole nyamie inte ngotina wole biblu e kwa le biblu asonu kwa le biblu c'est kusumai be biblu se ka jo ke kuju be famu be pa kunde be sikasu anda sonu oti association anda sonu wajike entreprise bon nio mien perio tenga nuale anze wa verio tenga nuale mijirio tenga nuale no su verio asonti josirie hallelujah amam tindanga wai sa tinde soin na se akune ka usanu e numero ngole fle
et il ne clore. Manyamien, oramusu. Manyamien, oyamyaye. Manyamien, au kamu, Jésus, il domaine. C'est ne me enseignamien. Un duanyamien, obo aisro, obo titimi fouet. Bon que fi on morsi. Anama on dentin coin on detina olé. Et blabo etin de soin et on bibli kay fasu. O mamu ba be tidango wen be sere unyamia be koto be sere. Tike sukle be yoko I jokle be. Moi sans sibi. Ya bebo a fait o be sou. Quand be tu paquet ti sorti bo. Anangama que blabo be tien de soin ma be tu paquet o vie Jésus I domaine. Plao a été fouet, a été fouet, bon m'en fou, je demande moi ça. Amen. Amen. Donc fouet et baïkoun, il y a tique fois, il nous sous, il sien sous, c'est même du sous, il sous, mais mes rames sous, je demande moi ça. Amen.